matin, bienveni dan Koze Reform, enn nouvo randevou ki Reform Party pe propoz ou an se debi dane 2024. Zot kone, se enn lane krisial, se lane dez eleksion zeneral. Koze Reform, se enn platform dedie a nou parti, bien evidaman, kot nou pou explik ou bann lide, bann valer ek bann inisiativ Reform Party. Enn lespas kot nou pou met an avan le perspektiv ek bann pozision, donk, di Reform Party avek konviksion, bien evidaman. Lobzektif premie de set emision, se pou et pli pros de lapopilasion ek fer bann Morisien konpran nou vizion pou enn pei modern ek an bonn sante, enn nouvo Lil Moris, kouma nou finn dir. Se enn platform kot nou bann kandida ek manm pou kapav partaz zot lopinion ek zot bann defi. Ofil de bann diferan edision de Koze Reform, nou pou dekouver osi bann rezon deryer angazman politik de sakenn ek kifer zot finn swazir Reform Party. Zot kone ki le Reform Party, se sel parti ki ziska zordi finn vinn avek enn program bien kler pou tir lepei di gouf kot li ete, tan sur le plan ekonomik ke sosial. E sa lemision la, zisteman, Koze Reform, se pou permet ou konn nou program, donk nou 80 reform pou enn nouvo Lil Moris. Alor, avek ou zordi, nou ena le lider di Reform Party, Roshi Bhadain, le sekreter zeneral, Riyad Subrathie, e momem, laprezidant di Reform Party, Géraldine Geoffroy. Alor, nou pe koz enn nouvo Lil Moris, par ki nou koumanse, Roshi Bhadain? Me ou kone, nouvo Lil Moris, kan nou vinn dir ki bizin sanzman, bizin reform, nou dir ki bizin fer, bizin fer sink zafer. Sa sink tem la, lor lamem sa 80 reform la baze. Premie, nou devlop sa sink tem la, apre nou devlop nou 80 reform baze lor sa sink sapo la. Premie, se bizin met enn lord dan dezord la. Tou dimoun dan Moris dakor sa. Kot sa dezord la inn arive zordi, bizin met enn lord zeneralize ladan. Nou ena nou bann reform pou sa. Deziem, tou dimoun dakor, bizin aret fer domine ar lepep. Sa kalite ou pe trouv kouma anlev dimoun, fer tou sa kalite abi la, bizin aret fer domine ar lepep. Nou ena bann reform pou sa. Trwaziem, se ki tou dimoun dir nou, bizin donn sakenn so sans. Pa kapav ena zis the happy few, ki enn tigit group dimoun ki samem gagn tou. Bizin ki sakenn gagn so sans, nou ena nou bann reform pou sa. Katriem, enn nouvo sistem pou lavenir zenes, extreman inportan, e nou pou explike dan nou 80 reform kouma nou fer sa lavenir zenes la pou li pa kit pei ale e pou li pa tom dan ladrog. E sinkiemman, kouma nou amenn prosperite pou lepep dan enn nouvo sistem ekonomik, extreman inportan pou konpran ki sa bann proze nou pou al fer la. Me osi tre inportan, reamenn nou bann valer, reamenn nou bann prinsip. E si pei la inn progrese, inn vinn kot inn vini ziska zordi, nou bann granparan inn montre nou enn bann manier ki bizin travay dan disiplinn, bizin pran enn sime. Ou kapav dir sime difisil, me selman ou fer viktwar kan ou dan sime difisil. Sime fasil, nek fer donn kas, donn sa bann zafer la, pa marse sa. Vwala, Géraldine. Ki bizin fer, bizin met enn lord dan dezord la, e pou sa, li koumans par le temple de la démocratie mem. Premie, le sink premie reform de nou bann propozision, li konsern parlman, Riyad. Exakteman, kan azordi tou bann dimoun pe vot nou pou nou rant dan parlman, me parlman la, li enn travay pou nou. Nou sipoze ale al travay dan parlman e non pa pran konze. Donk nou, nou reform nimero 1 ki li dir, nou pou travay de fwa par semenn pandan enn period de 10 mwa pou kapav zistifie seki ou pe pey nou kom saler alafin di mwa. Ki fer de fwa, enn fwa nou pou pas bann bil e enn fwa pou nou la pou reponn tou bann kestion ki pe amene dan parlman. Apre osi, nou ena reform nimero 2 ki nou pe dir lor la, zero bias. Li inposib ki nou replik ankor enn loudspeaker, li inposib ki zordi, bann dimoun ki ti campaign manager oubien ki ti bate dan eleksion, nou pe pran sa kalite dimoun la, nou pe amenn pou vir speaker. Non, nou, nou pe dir diferaman. Dimoun apolitik ki nou pou amene, e kisannla nou kapav amene? Enn ex-ziz, nou kapav amenn enn ansien mazistra, oubien nou kapav amenn enn ot fonksioner ki finn bien, ki ti indepandan dan so travay. Nou al pli divan. Nou vinn avek nou reform nimero 3, kot la nou koz lor transparans. La, ou trouve ki nou finn experyanse pandan le kelke zane, se ki bann minis kan poz kestion dan parlman, me li pa reponn. Li dir ou koumsa, li pou anvoy an ekri, e kan ou check dan Hansard, pena okenn repons ki li finn done. Mintnan, non. Lalwa pou amande dan enn sertenn fason pou ki sa minis la, li oblize reponn within enn mwa, e si pa reponn, be li pou sanksione. Kapav mem ena lamann pou al peye ladan. Parski sa nou pa kapav aksepte. Ou la pou travay, ou la pou deliver. Apre nou rant nou koz disiplinn. Ki nou finn trouve dan sa parlman la, kan ena gagn larant, sirtou kan pe gagn larantre? Be ou trouve ena sertin dimoun pe koumans abiz sistem la, li pe koumans abiz sistem la, li pran konze, kouma li rant dan parlman, premie zour la mem, li repran 6 semenn konze. Parski li inn abiz sistem la, li vinn dir bann zafer ki pa pe bizin, li vinn itiliz bann langaz ki pa apropriye, ki pa parliamentary, e evantielman gagn met deor, me selman kan pe res lakaz, pe kontign gagn kas. Me nou, nou dir non. Si ou'nn order out pandan trwa fwa pandan enn lane, be pandan ou peryod sispansion, nou pa pou gagn lapey. Se koumsa ki nou, nou pou fonksione. Ou redevab anver lepep. E reform nimero 5. Nou pe koz pandan plizier zane, nou pe tann bizin kapav finaliz enn nouvo lalwa lor finansman parti politik, nou pe bizin kapav amenn enn nouvo lalwa lor reform elektoral, me zame sa pa'nn abouti. Toultan nek pe koze, nek pe koze mem, me lalwa la pa pe trouv ditou. E nou, kouma nou pou fer li? Bien sinp. Kouma nou rant dan parlman, nou pou kree enn select committee. Dan select committee, nou met sink manm gouvernman e sink manm lopozision. Zot pou ena le mandate pou kapav travay lor sa reform elektoral la, lor sa finansman di parti politik la, kouma zot prepar bil la, evantielman li vinn dan parlman. E zot pou gagn enn peryod de maximum de 6 mwa pou ki zot kapav prodwir sa bil la, pou ki evantielman li vote. Kan lopozision ek le gouvernman inn asiz ansam, donk evantielman kan ou prezant dan parlman, lalwa la pou pase. Alor, enn lot priorite di Reform Party osi, Roshi Badin, se donn lepep pouvwar. Absoliman, the right to recall. Right to recall, se enn zafer ki existe an Angleter. Kan enn depite fane, kan enn depite fote, kan enn depite pa pe travay pou lepep, li pe travay pou so lintere personel, be bizin ena enn lalwa dan nou pei kot lepep kapav rapel sa depite la. E sa, se enn pouvwar ki Reform Party, dan sa nouvo Lil Moris la, nou pou donn sa pouvwar la lepep. Si ou'nn vot enn dimoun, ou'nn vot li avek konfians ki li pou ale, li pou fer bon travay e li pou travay pou lapopilasion, dan lintere ou zanfan, dan lintere tou zanfan Lil Moris. Si sa depite la fote, nou pe met enn sistem kot, atraver Komision Elektoral, ou pou kapav vinn ek enn sistem de petision pou ki ou kapav dir sa sirkonskripsion la inn anvi rapel sa depite la. Biensir, pe ena bann paramet, bann poursantaz pou ki pena bann abi, me lerla Lakomision Elektoral, li pou ena enn prosedir legal pou li swiv, pou ki li kapav fer remet enn eleksion parsiel dan sa sirkonskripsion la, si, par exanp, plis de 50 % de sa sirkonskripsion la pe demann sa, parski ou ena enn ka kouma ou ena trouve dan lafer Kistnen. Ou ena enn depite, anfet, ti enn minis ki bizin sorti kom minis, vinn depite, me kifer li pe res depite dan parlman? Kan ou konn so inplikasion an term constituency clerk, ou konn so inplikasion, la, inn pourswiv li devan lakour. Me zot pou dir ou sistem legal, ou inosan ziska ou prouve koupab. Me sa pou sistem legal bien bon, an term, kouma dir, se pa ou pou al pey lamann, se pa ou pou al dan kaso, me pou servir lepep, pa pe bizin sistem legal vinn prouv ou koupab la. Lepep ki pe zize, se pa li bizin ou kom so reprezantan dan sa parlman la, wi ou non. E pou sela, nou pou donn pouvwar lepep ki li kapav recall enn depite. The right to recall, se le pli gran kado ki Reform Party dan enn gouvernman pou fer lapopilasion morisienn, pou donn lepep sa pouvwar la. E kan nou pe koz right to recall, ena osi enn bilan ki nou pou fer de tou nou bann eli a lamwatie di manda, Roshi Badin. Wi, absoliman. Ou kone, dan ninport ki travay, kan ou koumanse, me tou lor probation sa. E apre, lerla ou konfirme dan ou pos. Bann depite, minis, tousala pe ena zot. Me isi, seki nou pe dir, nou pe dir ki sa, ou donn enn dimoun 5 an, 2 zan edmi, kan inn ariv lamwatie so manda, half time, be bizin ena enn evaliasion de so performans. Ki li enn depite lopozision, ki li enn depite gouvernman, toulede, hein. Pena okenn triaz dan kafe la, la. Right? Alor, bizin fer enn evaliasion de performans de sak depite. E kan mo dir depite, li kapav vinn enn minis, li kapav vinn seki li ete, me li enn depite. Parski kan ou eli, ou eli kom depite. Alor, la, seki arive, pou ena enn evaliasion ki pou fer par sak sirkonskripsion, kot dimoun pou vinn petet online, pou vinn explike enn sistem ki met an plas par Komision Elektoral, e li fer so ranking, sa depite la inn travay bien, li nimero 1, lot la nimero 2, lot la nimero 3, et cetera. E seki pa pe travay, li gagn kart zonn a mi manda, parey kouma dan foutbol. Lerla, si li kontigne fane, li gagn kart rouz kan eleksion vini. E nou ariv alor nou reform nimero 8. Nou koz mintnan sur le poste de président de la République. Le président de la République, get sa, pa kapav, dan nou konstitision, dir ou koumsa, kan président de la République, li gete kisannla ena mazorite dan parlman, lerla li nom sa dimoun la premie minis. the leader ki pe komann the majority in the house, li vinn Premie Minis. Apre, dan sa mem konstitision la, dir ou Premie Minis, li, li pe met Prezidan de la Repiblik. Be, enn la pe met sa la, lot la pe met lot la. Nou, nou pe dir ki Prezidan de la Repiblik, parey kouma enn Premie Minis, li et chwazi par le pep, le prezidan osi dwa et chwazi par le pep. Alor, kan pou ena eleksion dan Moris, dan sa nouvo Lil Moris ki nou pe mete la, ou pa pou ena eleksion zis pou depite dan sak sirkonskripsion, lerla gagn gouvernman, gagn lopozision, gagn Premie Minis, ou pou ena enn eleksion pou Prezidan de la Repiblik, se le pep, se la popilasion morisienn ki pou swazir so Prezidan de la Repiblik. Apre, mo krwar inn ler osi pou arete ek sa sistem sipa Ramgoolam, Jugnauth, sipa Jugnauth, Ramgoolam, lane vini, lane ale, depi 55 bann ane, li koumsa, Roshi Baden. Wi, absoliman. Riyad, nou ti pe koz sa taler la, limit manda Premie Minis a de manda, sete lide ki sorti dan Reform Party depi 2017. Boukou inn vinn kopie nou pou vinn dir sa apre. Me nou, premie parti ki vinn dir ki bizin limit manda Premie Minis, nou ti dir de manda ou 10 an. Apre 10 an, ou bizin ale, les lot dimoun fer Premie Minis dan pei la. Les sistem la marse, les nouvo Morisien vini ki servi so pei. Pa kapav vire tourne zis de fami, swa blan bone, swa bone blan. Enn lot zafer ankor ki Reform Party pe propoze, sa se nou reform nimero 10, se redwir saler minis ek Premie Minis par lamwatie. Dayer, sa se enn reform ki, kan nou finn dir li, boukou dimoun finn kontan, finn apresie sa mezir la, me ena bann ki li pa dan zot lintere, bann depite, bann eli sirtou, ki pe mem vinn riy nou, pe vinn dir nou pou gagn Premie Minis lamwatie pri, nou pou gagn minis, depite lamwatie pri. Donk, me nou, nou pe pran langazman ki nou pou revwar saler minis ek Premie Minis, parski pa kapav ena enn parti de lapopilasion ki pe zwir, ki pe menn label vi, alor ki ena ki pe krev labous ouver, kouma nou dir. Nou reform nimero 11, se diminie pansion bann ansien Premie Minis, depite, ex-prezidan, ex-vis-prezidan de la Repiblik, tousala, parey kouma nou pe dir ou, pou redwir saler minis ek Premie Minis de mwatie. Donk, otomatikman, sa, li pou reperkit osi sir lapansion. Donk, nou pou diminie sa pansion de Premie Minis. Ou pa kapav, enn ansien Premie Minis ek enn Premie Minis an fonksion, li gagn lapey 600 000 roupi toutlong so lavi. Donk, sa se ankor enn reform ki nou pou mete pou aret fer dominer, pou aret ki ena enn happy few ki, donk, zwir de tou bann privilez, alor ki ena bann lezot ki pe ramas problem. E nou ariv lor nou reform nimero 12. Kan nou pe koz redwir saler, kan nou pe koz revwar sistem de pansion pou bann ansien eli, donk, nou bizin enn lexanp ki mo kapav donn ou osi kan nou pe koz sa zistwar de pansion. Nou pran enn depite, enn ansien depite, nou pran Nita Deerpalsing, par exanp, li finn fer de manda, e zordi, li ankor zenn, li ankor ena tou so vitalite, li pe mem travay ayer dan bann gran, gran lezot organizasion internasional pou enn saler kanmem inportan, me li pe kontigne gagn so full pension de depite. Se pa normal, se inzis par rapor a bann lezot. E ena osi ankor bann lezot privilez koumsa ki nou bann eli kontigne, kouma dir, zwir mem apre ki zot inn fini aret servi lepei. Donk, nou pe vinn propoze ki nou pou aboli sa zistwar de loto avi ek vipsou pou ex-Premie Minis, ex-prezidan. Parski ou kone ki enn prezidan de la Repiblik, enn ansien prezidan de la Repiblik, kan li vwayaze, aster li bizin pran so vipsou, li bizin pran tou so lekip ansam ek li an first class, silvouple. Me eski ou trouv sa normal? Eski lepep res peye mem? Ti dimoun ki pa pe kapav zwenn de bout la, kan li pe aste dan laboutik, li pe bizin pey so TVA desi, li pe bizin pey custom excise, kas pe rant dan lakes gouvernman, e ala kot kas la pe ale. Be nou, nou pe redwir sa bann depans initil la avek bann abi ki ena la. Me osi, mo bizin dir de zafer. Le nomb de minis pou redwir de 24 a 20. E sa osi, li pou fer save larzan, larzan pou res dan lakes, parski minister pou ena, parey. Me selman seki arive, minis pa pou ena 24 dan gouvernman Reform Party, pou ena zis 20. Imazine konbien advisors pa pou ena, konbien vipsou pa pou ena, konbien parti, per diem, et cetera, et cetera, ki pou save sa bann zafer la. E dernierman, dan nou reform nimero 12, kouma Géraldine ti fek explike, nou ena osi labolision pos vis-prezidan, ki nou, nou trouve ki se enn pos, ofet, initil. Se zis enn pos vaz a fler, finalman. Vwala, donk, savedir nou mean business, nou pou ena plis travay, kan nou pe koz redwir nomb de minis, nou pou ena plis travay e pou mwins lapey. mo pa trouve ki ena de komik ladan. E petet pou an revenir sur cette histoire de pension, taler nou finn pran lexanp de Nita Deerpalsing, ena mem bann depite zordi ki dan zot sirkonskripsion, dan Chebel, Franco Quirin, par exanp, li pe mem dir ek bann mandan, li pe mem dir ek bann abitan de la site ki, de tout fason, mwa, mo fini fer de manda, be, mo fini asire ki mo pou gagn mo pansion, be, mo eli, mo pa eli, be. Me selman, Reform Party dan gouvernman, nou pou sanz sistem la. Sistem pansion avi pou sanze, lepep pa kapav res pey pansione. Kan bann lezot dimoun nek zwir ziska zot pou tout lor zot lavi. Alor, sa sete nou premie emision azordi. Vwala, kan nou pe koz bizin met lord dan dezord, ena ankor bann lezot reform sou sa tem la, Roshi Bardin, e demin, mem er, 8 er, nou pou koz lor kouma pou eliminn gaspiyaz. Demin, 8 er, mo pou explik ou lor kouma eliminn gaspiyaz dan pei e kouma fer ki sa bann minister la travay dan fason pli efisian e bann kor paraetatik osi, e fer de sort ki larzan lepep pa gaspiye. Aret kokin, diminie gaspiyaz, aret bann trafik dinflians. Vwala, donk, ou kapav like, comment, share, ek osi poz ou bann kestion kan ou pe get video la, ki nou pou repran petet dan nou bann prosenn edision, bann kestion ki zot pe poze, bann zafer ki zot pa finn konpran. E enn zafer ki mo anvi dir ou, ou kapav unlike osi, parski kouma nou dir ou, se ou lavi, ou destin, ou swa. A demin. Mersi.